Ini gimana, Mai? Itu mainannya namanya apa? Baby? Babynya lupa. Baby alive. Iya. Ya. Dia bisa apa? Bisa makan. Masih ada plastiknya. Oh, di belakang. Gak apa-apa, dibuka aja dulu. Kita buka ya. Ini susah ditariknya. Oh iya, coba. Ada plastiknya sini. Ada Nih. plastik. Oh iya, oke. Kita buka pelan-pelan. Ini, sorry. Harusnya tadi bawa gunting, Kak. Kakak udah punya yang bisa pipis. Sekarang kakak beli yang bisa apa? Makan. Kasih makan terus nanti bisa pup. Coba kita tarik. Coba ditarik. Ya. Pelan-pelan. Bisa? 1, 2. Wah. Coba lihat bonekanya. Ini. Lihatin bonekanya depannya. Cantik ya Aku bonekanya. ambil gunting dulu ya. Ambil. 3. Aja. Nah, jadi ini tuh Ada apanya? bonekanya. Ini bonekanya. Terus ini apanya, Kak? Yang ini Ini makanannya. Ini untuk Ada cetakannya ya. guntingnya. Ini pampersnya. Kita buka. Pelan-pelan belakangnya digunting. Bisa nggak? Tara, tuh udah lepas. Mana? Apalagi guntingnya? Dibantu papa apa? Enggak, aku aja. Awas tangannya ya. Oh, tadi malah kesobek ini ya. Jangan sayang. Oh, bisa. Oke, bisa. Itu apanya sih? Coba liatin. Tempat. Ini pampersnya. Tempat makannya. Bonekanya. Tempat makannya. Oh, itu cetakannya ya, Kak ya. Hati-hati ya. Oke. Gimana tuh bentuknya? Nih, ada Ini nanti semangka caranya. dan strawberry. Oh, ada macam-macam. Oke. Ini. Terus lagi hati-hati di sini aja kayak tadi. Nah, Bisa. ini. Coba. Iya. Awas tangan kamu, sayang. Ini. Pelan-pelan. Wah, Ini akhirnya udah copot. Itu apa, Kak? Sendoknya. Sendok. Kita lanjut ke piring. Pas, hati-hati ya. Apa Ini teman-teman yang di rumah hati-hati kalau apa? Kalau gunting nanti takut kena tangan. Ini nggak usah digunting. Apa? Bisa nggak? Ah, bisa. Nah, bisa digunting itunya. Kayaknya, iya. Awas hati-hati. Pelan-pelan. Wah, semangat banget kakak nih. Bisa nggak? Bisa? Sobek aja lah. Iya, sobek aja nggak sabar ya. Awas nanti tangan kamu sakit. Sini mama bantuin. Gak usah digunting sayang. Ini tinggal ditarik gini aja. Nah, itu makanannya ada 2 ya. Apa aja? Coba liatin itu yang satu apa? Yang satu yang anggur. Yang satu itu bentuknya apa sih? Ini deh. Kita Coba bikin dibuka dulu makanannya satu-satu. deh. Dibuka dulu. Yang ini. Gimana itu isinya apa? Apa sih kayak Ih, semacam play-doh gitu ya? slime. Kayak apa? Kayak yang di rumah. Kayak Tapi ini nggak lengket. play-doh. Apa tuh? Ini kayak slime tapi ini nggak lengket. Oh, coba. Kayak malam deh kayaknya. Iya nggak sih? Kayak play-doh gitu nggak sih? Ini ambilnya deh. Ini bajunya cute banget ya. Iya. Ini sebenarnya dia udah pakai pampers, nanti pas pup pakai ini dihilangin, disinihin lagi. Oh gitu. Jadi pakai yang lain lagi. Sekarang kakak mau. Pampersnya cuma 1. Iya cuma 1. Kayaknya kita harus beli pampers tambahannya deh. Banyak. Pampersnya beneran ya kayak pampers bayi ya. Iya tuh. Ya kayaknya kita kasih makan dulu atau pasangin pampersnya dulu nih. Pampersnya ada nggak? Oke, dibuka dulu bajunya. Bisa nggak? Bisa. Iya. Dianya pakai ini loh, pakai gelang gitu, lucu banget. Loh, Tapi gelangnya nggak bisa dicopot.
Bisa nggak? Awas hati-hati nanti Tapi sama sobek Mama lagi. aja. Mama aja, oke. Kayaknya nggak usah dicopot deh kak. Kayaknya ini cukup dikeatasin aja. Yuk, pakai pempes kayak gimana? Pakai pempesnya? Caranya? Oh gitu. Terus? Oke, masukin. Masukin. Bener nggak? Kebalik sayang kayaknya. Enggak ya? Ayo, ayo lagi. Iya kebalik nak. Ini di belakang sini. Awas jangan dulu ini. Nah, oke, terus ke depanin. Kayak bayi ya, kayak bayi betulan. Gitu. Terus satunya lagi. Tangannya bisa dikeatasin dulu kan? Ya. Ya, kayak bayi beneran gitu. Nah, oke, tutup lagi. Malu. Sekarang langsung dikasih makan. Kayaknya terlalu merosot. Oke, sekarang udah dipakein pampers. Ini namanya siapa? Ini namanya Hayo siapa ya? Siapa ya yang bagus namanya? Siapa? karena adanya Jahira namanya Jahira Ade aja. Jahira mini ya, Jahira kecil. Iya. Ini benar-benar kayak slime. Ini kayak permen karet gitu. Teksturnya kayak permen karet, masa sih? Hmm. Kayak ini kayak Play-Doh gitu. Enggak, ini kayak permen Sekarang kita karet. mulai cetak yuk. Ya. Dicetak dulu. Ini udah ya yang warna ungu, strawberry ungu, namanya apa sih? Strawberry yang ungu. Terus nanti kasih makannya pakai ini ya, pakai Ya. ini kasih makannya. Ini piringnya. Ini piringnya. Bikin yuk. 1, 2, 3. Coba dulu, bikin satu dulu. Bikinnya jangan dicampur deh, yang warna ungu dulu aja. Nanti dia jadi bercampur. Mending yang warna ungu aja dulu. Satu-satu. Oke? Gimana? Tapi ini kalau dicetak gitu nggak akan kecampur, mah. Oh gitu, ya udah bebas. Sekalian strawberry ya. Ini apa nih? Ayo dong, akunya kelaparan nih. Aku sudah lapar kakak. Ya sebentar, ini kita segini. Kalau sudah kita kesiniin. Bikinin. Oke, udah. Diapain sih tuh? Ini digini. Biar gitu. Oh, yuk kita mulai cetak makanan. Ini. Oke, tutup. Belum Oh, belum semua. Ini juga belum. Oh, nunggu semua ya. Ya udah mama bantuin ya. Ini sedikit-sedikit. Sedikit-sedikit mama bantuin di sebelah sini. Gak apa-apa, ini tuh bulat-bulat aja kak. Sedikit-sedikit aja, nanti dia pas ditutup dia jadi ngebentuk gitu. Yang ini deh, yang ungu lagi. Foto pas semangka. Iya, Emang semangka ini tuh nanti ada warna ditutup. ungu? Nanti tuh ini tuh ditutup. Wah, tuh kan langsung jadi. Udah cukup segini dulu aja. Sedikit aja, kan nanti ditutup dia. Iya, segini aja. Oke, kita tutup. Wow, Kita tutup. ini. Ya, tutup pelan-pelan. 1, 2, 3, tutup. Wah, dipencet-pencet. Gimana hasilnya? Udah cukup segitu aja. 1, 2, 3, buka. Wow. Ini ada Sama kita makanannya lihat. kita masukin ke piring. Ke piringnya sini. Ya, nggak apa-apa sayang. Ininya aja, nggak apa-apa kan nanti dimasukin ke itu. Ke mulutnya. Yang warna ungu mana? Ya, kita masukin aja semuanya ke piringnya. Nggak apa-apa. Yang udah bleber juga nggak apa-apa. Yuk, kita masukin aja ke sini semuanya. Yang ungu ini agak rusak sedikit. Ya nggak apa-apa. Ya, Tapi ini coba lihat-lihat sayang. Lihat. Ini belum jadi. Wow. Tapi ini belum jadi. Ya nggak Ma. apa-apa. Ini ada bentuk semangka, ada bentuk Ini kayaknya simpan strawberry. dulu biar nanti digituin kas. Terus ini kita coba kasih makan dulu yuk. Coba kasih makan dulu yuk. Ini tempelin dulu ke mangkoknya semuanya dulu. Oke.
Aku sudah tidak sabar, Kakak Fahira. Aku mau makan nih. Aku lapar. Ayo dong. Nih, cepet nih kakak. Kayaknya cukup deh segitu dulu aja. Kita kasih ini, kasihan soalnya. Ini kita kapih dulu soalnya dia kalau masih mau nambah dia masih ada di piring gitu. Udah ya, segini dulu aja. Yuk, kita masukin. Duduk, kamunya duduk. Sini, mama pegangin. Oke, mulai dikasih makan. Apa dulu tuh? Makan apa dulu? Coba lihat. Semangka. Semangka yang warnanya ungu ya, purple. Oke, kita kasih makan. Dalamin. Oh, gitu caranya. Wow, dia langsung ditelan gitu mulutnya. Gitu. Oh, gitu. Terus lagi. Kasih yang merah apa itu? Bentuknya coba lihat. Strawberry. Strawberry. Oke. Nempel. Bisa. Wah, langsung ya. Itu apa? Strawberry lagi. Oh, jatuh. Strawberry lagi. Rusak. Hai, strawberry rusak nggak apa-apa. Ih. Semangat banget. Kita lihat gimana dia masuknya. Wah, langsung masuk. Sekarang kita coba lihat, buka yuk. Kita coba lihat yuk pampasnya. Oke, sekarang kita lihat pampasnya. Cepet-cepet juga kali Mas. Gini. Cepet-cepet juga kali Mas. Coba kita buka pelan-pelan. 1, 2, pasti nggak sabar deh. 1, 2, 3. Belum ada. Ada. Gimana ekspresinya tadi? Gimana ekspresinya? Ih, masih kayak gitu bentuknya. Seneng nggak? Oke deh, kita mau lanjut main lagi ya. Dadah teman-teman. Aku masih mulai. Iya, nanti kita lanjut main lagi. Dadah teman-teman. Ya masuk lagi. Ya, Dadah teman-teman, sampai jangan dulu. lupa. Iya, jangan lupa Subscribe, like dan komen. subscribe, bawah ini. like, dan komen buat kalian yang udah punya mainan yang kayak gini. Baby like. Baby Alive. Dadah. Dadah. Dadah.